Ajar. Ajar läheb ise löögile ja oi, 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 84. minutil Hannes Anier vajutab sealt 18-19 meetri pealt, no niimoodi ette risti ära, et ohoho. Sinjavski läheb, Halliku ka tõuseb, saab sorga, jätab sinna Ainsalule, kes tõstab ja Oi. Mihkel Ainsalu 54. minutil ja no, see on ikkagi tõeline maasikas, võiks öelda. Väga ilus tehniline sooritus praegu Ainsalult sealt kastihoonelt ja... Värava kütide edetabelis, et... Nii, Sander Puri võtab ette ja võtab ette ja vastab ja vastab ja vastab! Ja mitte üldse lahjalt ei vasta, pall ette ja ikkagi ristnurka ja suurepärane löök, et ei ole Igonenil see küll mitte midagi teha, et suurepärane sooritus Sander Puril. On 4-3 praegu tuleb Maardu, vabandust tuleb tulevik ja Lang ise läheb löögile ja on teine olemas. On teine olemas ja Tanel Lang 63. minutil võtab enda peale ja võtab hästi enda peale ja saadab selle palli sinna posti kõrvale ära. Ja Maardu on juba ühe jalaga uksest väljas. Võib nii ülemüüri kui väravailult, roib ülemüüri. Ja hästi lüüakse ka ja tulebki, kaunis värav. Järvelaid on mõned sellised juba selle aastal pannud ja siia 85. minutil. Flora 7. Järvelaid täna esimene. Jah, ja kui sa ühtsid enne karistuslööki, et ei ole Kamsi, ei ole Vassiljevi, siis ei ole vahet ka, et tuleb järgmine mees ja lööb veel kaunimalt.